Duarbagori Press Club atumpen Ingdeng hini executive meeting lapen get together kepado pon. Kedamtang ningkan suri hini ra ingkoi raisia ningkan Duarbagori Press Club amahang nang thekdet pen. Pining ningkan suri hini ra ingkoi rapli aningkan nang choksi ningkan pli plengdet pen pining aningkan abangki Ingdeng hini executive meeting lapen get together kepado pon. Lasonsi Duarbagori Press Club atumpen Ingdeng hini executive meeting lapen get together kepado pon along mai jepahem phupon laki Duarbagori Press Club amai phu bidasing Ingdeng pensi mai cari ponlo. Laso ahud meeting ke do ponalam the kong chunbang Rajesh Teron pensi than ponlo. Kaching vai ponalam the laki Press Club atum koson pensi ke claim ke dam nang jima lapen Duarbagori along border issue aputha koson pensi cherai kom dunjima aputha jingki chethan padupon lapen no nang keleji Duarbagori JKYF along sitami fishing competition ke padupon ji puta chethan pon bangso long kachi tongdun Duarbagori Press Club amai phu bidasing Ingdeng lapen Rajesh Teron Thompson Terang Rangsina B Joy Singh Teron Amos Ingti Robinson Kiling atum pen danglok penang an ke thekiding atum che tongdun dunti Nilif Borpung pen Longram Hanse nang kilo Berta News Report Public TV Karbi Anglong dak nili block pen PMAYZ ahem sanction order alu kipila pen awareness program so program long penangan na beneficiary dolo nang chetong do lo la pen Duarbagori constituency fan nili block la pen romong block 500 plus 550 PMAYZ ahem nang ledun la song bong pen 270 ke rombong block andar lo lapen 279 lake lapu nili block andar la song bong pen 160 ke sanction order pini nang le lo la tuma long tangka chi thabelu pini pen ke la tuma hem ke chikim cendang kuri ponang po la so awareness pini thandikang lo je poisa chulai der gari che nami det bike che nami det free che nami det tang pini che nami det la so na vitet nei po la so awareness pini pakang pon Lasi kadogo be fan acerok tok nanji laso fan bangsi itum par week lo tangte 1 week ang bong lo te VDC chairman pen chenglok JE etum damsi lakiki ma hamalong langdamji ke langdam laso review lo pen hai visit dampo lo pen lahai hem kima kim kema chingpot ma lahai kam hem sami langpon po laso putha kalam si pini dak dai thorlong muniram langni auditorium holong padupa beneficiary ke kone total ke 550 do all total ke 550 rombong be pendak nili block pia oh RIDF scheme so yung masih 90% bang ke kita lapen na complain abi tame lapen along ka prek constituency long bang ke complain do so hala kikin RIDF pen ki klimpon puthak bulambo la additional classroom la hai sade la hai penangan ke Duarbagori ke tanglap akapre constituency long bang ke nonan ke ni long complain ke nang le lang jo si complain nang le te ni tum lang po rectified po to fan lang pon po pidi nang latum ladak executive meeting ke padopon labang so puthak nang latum ahin pen thanik tha ke hai aprangse nilehin pen la media akorte do andam afan same kadam pajer lo kadam pini nitum ladak Duarbagori Press Club pen la pineng ningkan suri ni ra ingkar apli aningkan nilitum la executive meeting ba nitum padopon lo labang so ke pado la non nitum Ingdeng na 2004 aningkan bang ke nitum kadure son do kong ma nitum nona bang ke Ingdeng hini an si dola si nitum kaching wa ipon nang ko ke la hello nitum dak Duarbagori ang kang stame Halloween adim sinitum same kedo ati arong same de kawara baguri ha dayuri lason sinitum Halloween ason sinitum kedo la sinitum bang pini abang ke nilitum
dak Duarbagori Press Club pen ni tum bangke isi chingrung pet pen ni tum chingki chethan aja mek bang padu pon lo bangso ke padu pon along ni tum non da ka chingwai pon ke la lo ni tum da leadership training asano ni tum da press koson si ke claim ke dam nang ji na aso puthak ni tum da Duarbagori Press Club pen ni tum chingki chethan pon lo aso pen ni tum putho chedan chethan pon thu la ke da press tum koson si ke claim ke dam pon ma la so press ala ethics alam the bang ni tum chethan pon thulo la pen do thula ni tum la border issue alam the aputhak ni tum chethan pon lo athe da Duarbagori long ke lapu Golha district Nogong district ason thi la son sin nili tum along ahoy ason sinang dolo la sinil tum bang la so puthak bang to son thi nili tum Duarbagori Press Club pen ka che rai kom chima aso puthak ni tum chethan pon lo apen same do thulang non nangkele ji la Ingdeng thongke pra hini la junior ka bi festival along ni tum Duarbagori Press Club pen same isi da competition long mate fishing competition abang ni tum bipon po pusini tum da chingki chingwai pon lo la si ni tum Duarbagori Press Club pen la non meeting ge do long alam the aputhak bang ke ni tum la ansi ton ko